Hnub no tsoom me phooj ywg, coj nej los saib peb hau ntses toj siab no na. Li ntawm no, tam sim no tab tom hau ib co ntses xyaw tua quav iab tsis pais li na. Cov no hnub no kuj yog ntses peb tuaj pom tib tshiab nram hav dej ces tab tom hau kua ntshiab si li no. Qij rau dos rau, qij rau dos rau kaum suab li no na. Rau dos rau hom. Ib pliag tseem ci ib co thiab. Mam li coj nej los saib thiab. Ntses toj siab na, kua ntshiab si xwb na. Tsis zoo li tej ntses uas nyob rau tom pas ntses sawv daws yug na. Ntses kuj tsis loj thiab tab sis mas ntses qab, nws tsis tau txhais tias yog ntses loj thiab qab na, ntses me me los yog qab yus ib qab heev na. Saib tus no yog tus no tab tom los ua ib co kueb pas no los xyov kueb pas no lus Hmoob hu cas, ntses txiv tsawb os. Kueb pas no lus Hmoob kuj tias ntses txiv tsawb no los? Los hu cas? Ntses nyoog, ntses leev na, ntxim qab kawg na, li no na. Noj nyoos na. Noj nyoos nkaus nkaus xwb na cov no na. Saib ib pliag saib ua tau saib zoo cas mam li coj nej los saib thaum, coj nej los saib thaum uas noj ntawd na, tam sim no tseem nyob rau qhov tos nws pub xwb. Lub kueb rau kua txob ntau tiag tiag thiab, noj cuag li no xwb ntshe yuav ntxim qhov quav. Hnov ntsim xwb tsis hnov qab. Tso zis los ntsim tab sis ho ntu twg noj kua txob heev na. Yog zis hnov ntsim thiab ces tsis ntshai tsis tau luag noj ntag lauj. Phaj nyaj tuag rau xub, kuv tej thaum mus tso zis xav maj ntsim. Noj los dhau uas yog li ntawd na. Npij maj nau tag puas yog cov no na? Npij maj nau tag tab tom pib dawb rau kua txob rau txawj los rau ces noj xwb na. Kueb pas yog li no xwb na. Tam sim no tab tom ci ntses na, pib ci kiag li no lawm. Ntses tsis loj thiab tab sis mas ntses qab tsis tau txhais tias ntses loj thiab qab na. Txawm ntses luaj li no xwb los yog ntses qab los yeej qab na. Ntses keem, ntses dawb los yog pas moob. Pib siav na, ib me pliag kom siav daj rhuv mam li coj nej los saib saib ntses qab mus li cas. Ib pliag coj nej los saib saib li cas. Ntses lees koj thaij tag na. Zoo no na mas saib ib pliag siav saib zoo cas na. Rau tom hav zoov ces txom txom nyem tsis muaj chaw los pub cov kueb no na, ces tseem tab tom theej lub kaub ntawm no los yuav pub cov kueb ntawm no na. Cov kueb no mas yuav tau txwj los kom puv nkaus lub lauj kaub ntawm no thiab mas thiaj li qab hauv siab qab thiab zoo noj no. Ob lub qais no, cov kees no ces hau tau kua ntshiab si zoo li no xwb na. Peb hau cia ntxiv kom tas mas ntxim qab xwb na. Noj ces yeej qab li ntawd no. Sib no cheeb lauj. Kueb pas zoo no na, pom tag mas ntsia nyoos nyoos ntxim ntxim noj tau, tsam no cas ntxim qab kawg thiab. Tsis tau siav tsis xav noj. Nkaus xam dev rau tej txwj los no tiag, tsis xyov cas qab li na. Tab saib mas ntxim noj tsis noj tau tab sis thaum ua tau li no ntxim qab kawg, ib pliag xwb tej zaum. Ib pliag kom tiav los mam li coj nej los saib dua. Tsam no, rau qhov noj kiag ntawd. Lub kua txob no noj kiag soj. Tsis qab mas cas. Saib kom ze ze seb, kueb pas, ntses nyoos, ntses txiv tsawb. Pas tib tab sis tsis tib li. Saib ob yog no noj ne. Ntxim qab kawg li noj thiab. Qab tshaj txhua thiab thiab no. Qab kawg puas yog? Ntev tuaj noj ne. Tseem npij me no ntxiv thiab na, tam sim no tsis qaub, tsis tshua qaub heev, ntses no mas noj qaub qaub thiab. Qhov ntses ntxim qab no ces yog cov maj nau xwb na. Zoo yam li no na, tsoom phooj ywg na. Yog thaum no kuj yog mws teej thiab na, twb muaj ngas no ces noj ntses npej no thiab ces tsis tau tau na. Nyiam noj thiab no na. Los kiag no, tam sim no phav qhaub phiaj, qhaub paj na. ntses ci, kees pas, kuab pas, pom lwm ci, txhub txhub li na, mov nplaum, tab sis ntses leev, ntses leev, ntses keem, ntses dawb, txij txhua tab sis nyob no na. Ntses ci ntawm no, kees pas. Lub ntxim qab kawg kiag na, tus no na. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj, peb raws ua ntau tus sawv no li. Txhawj no tag thiab.